Hello, na good day, please. I want this tape to go viral. Na God I take beg una, because let's be factual. This one dey happen for this country, e no good. Just imagine, a day na dem send me one code. When dem send the code come, my friend say, "Make I try am." Say e fit be scammist o, but make I still try am. E fit be scammer try am. I say maybe dem dey scam me. Then I try am. When I try am, now I see say dem write Living Faith Church. I say na my church. Now I look am, wetin dey happen again? Dem say make I press *389. Then I press *30*1#. Make I dial am. Now I dial am. When I open am, now I see one, offering, two, for tithe, press three for thanksgiving, press four for Shiloh offering. Shiloh don pass him so. Press five for transportation seed, then six for others. Then dem come say make I dey press seven again to manage account. I no understand. I say sure. Now I come press one. When I press one, now e show me say, abeg, if una try am, see wetin I dey talk. Say make we, if na offering, the amount wey I want to put. I say sure. We dey house. Government say make we go house, go stay. To sit down for house. We no dey work. How we go take dey produce money now? We never even see the one to buy food for the children, buy food for all of ourselves. Na the one to go dey give church. You can imagine Dangote, he drop 1 billion. Say make dem take manage this sickness. BUA Cement drop 1 billion. Tony Elumelu drop 1 billion. Femi Otedola drop 1 billion. Jim Ovia drop 1 billion. Then Obasanjo sef, he even bring him house well. He house, Dangote still drop him house for Lagos, make dem use. Obasanjo submit property, say make dem use for hospital. Atiku drop 50 billion, 50 million. Then instead of church wey be say we na collect the money give una, una suppose to try use that money take donate to us now, because na we now na dey die. Una don get big place wey una dey isolate una sef. Money wey una suppose to drop make e save we wey dey the churches, even other church as Christians, una no gree drop 10 naira. Una instead, una dey tell say make we come pay money, press this online. It's a shame. Go to London, e no dey happen. Na shame for this country. Big shame. We get people like my pastor Oyedipo, our papa. You don use school get money, everything get money. Yet you can't even say make you drop money. Eh? You drop 1 billion in bad when you wan still dey take from us. Or so dey reach all una eye don dey shine like who mess for bus. Eh? See Redeem Church. Eh? You no fit drop money say make dem drop. See Christ Embassy. See Kumuyi. Na even TB Joshua, I never drop, but I believe say e go drop because that man dey spend for people. Abeg, na God I say beg una. Una behaviour no good. Whether I go go join Muslim now, I no know. Because una go force people comot for the church. This is this trying period. One na supposed to support Nigeria. Other people dey do am for abroad. Support the government. Make we all for no die. But now una dey do am. I dey shame for una. This video should go viral so that when una hear am, make una shame for una sef. Una too get long throat. In fact, may God forgive us all. Thank you very much.